Chiamire tokona baka Kitutu Chache North ime ye county ya Kisii ase ekenyoro kiamanyekete buna Gesure ekegotoka bono ase ase eward ya Monyerero ime ye county ya Kisii. Mosubati oyomo omotakanwa mbirero are kobwatekana nokogosiruguma korwa ase enka yaye magega y'omogaka oye gosiruguma bwaye ng'a nigo abete kagosagana goika chintunde isato ase abanto bamogoserire na nkomoita bare egento kererete agatama korwa ase enka eyio na gocha komenya ase omoiri oye. Goikera bono nigo amenyire ase omoiri ase egaki emiaka etano, naboigo tamaeti abana baye boka nkai bare. Aase bono aganie eserekari konyara gosoa ime erio konyara komokonya erio anyare koirana ase enka yaye. Kobwatekana buna oborendi bw'abana bwaye abwo atamaeti ase bare nigo bono bogendererete koba obokong'u. Nere ase ameete agoteba buna nigo agendererete goetera amakong'u ase okoborwa enka yaye, na bono nigo aganirie enka ya nyagosira abwo ase asogete. Koeneki buna nkomwanchera abarirane ase enka eyio, agenderere emeroberi yaye ane mono ase emeroberi babwate na nyagosira, buna omoriki oito Dipo na Sanya agotomanyia korwa ase ensemo eyio ya monyerero. Ime y'ekenyoro kia Gesure, eward ya Monyerero, ebunge ya Kitutu Chache North, nigo tokoumerana nomosubati ase erieta Milka Kemunto, oyio ogotoerera esabari yaye y'obogima y'okonywomwa nomogaka nyagosira Patrick Kibagendi. King'endererete komenya agwo bwone, nkanyora abana babere. Ko nanyora abana aba babere naesenigwe nabarobwo, omogaka one agasira kiachari 1993, nanywometwe 1990, agasira 1993, agantigera abana babere omoiseke o two years, na omomura emetienyi kianda. Abana abwo nabo bare nabo bare moyo tiga bono ntamanyeti nang'a amaka abo ng'ai bagotoka. Bono korwa erio nkaenderera komenya goika mwaka tisaini na saba, nkarwara, ko narwara nkaenda eward emiaka etano na ebere. Emiaka eye etano na ebere ginkoirana, manye konyora ng'a bono chinyomba chiarenge ororo ibere eyemo yatagwire na kera ekemo kiarenge ime kiairirwe. Omonto otagwire amo momura ominto abiarire na omogaka one. Nyuma y'aywe borwaire mbochieti komoa ibaga nonya ng'ake. Engaki king'erete ebiasara biane na oboremi, eike 2012, ndware estroke eng'ake embe paralyzed ensemo ya okoboko gwa okobee korwa igoro mpaka nse. Ko narwara igo, ngaetwa chinyagitari mpaka eya gatano, ngachanchwa nasere koramokia, naende nasere gotara na enyimbo, naende namanyire gokwana, naende nkairana bono gocha bwane iga abwo. Ki. Ase obogima bw'okomenya omoboraka, nigo obounereria bogochaka korwa ase amate yaye, obwe bomoirerete ere gotama korwa ase enka yaye gochia ase eserekari, korende goika bono ataranyora obokonyi. Ebibaga ebi bigachibikerera nyomba bikaira ebinto bisaine enusu emilion, chianga chiane bikaira bikaira kera ekemo bigakwera pi korwa korwa zero mpaka mbatiga kende gionsi. Ko nababwata 2022 nkabaira mpaka police station ekorokwa Bumbuli, nkabarusia Bumbuli nkabaira police station ya Omuraa, Omuraa oyo ekero nabaikia ororo, eike botuko barwe chipondi basoke mpaka bono iga, mbachi basikari mbachi gotext ebinto bionsi buna echiria efile ekoenda koti, efile eywo yane nchachi koenda koti goika bono iga. Okomenya oboiri goetera chimbaa chi'okogosererigwa kw'obogima bwaye. Ase emenyete obogima amenyerete iga omochie oyio tata moke, na abaya bare pi, na endagera nkorosia baria baria, lakini inche omonyene ngateba ng'a inche tinkoria endagera ya iga iga, ekiagera ngoika ere enchara ere endorose, basoka bagenda bakora ekondo, ngateba rende bono bachire bakorire ekondo bagocha bebange na inche bambange. Na ase nkorara, okora ng'a nonye na eng'ombe tekorara ase agwo. Gosanga n'Omosamaria oyio omoete oboraro ase egeka ki'emiaka etano bono, nigo akoenekia emechando y'omosubati Milka eyio agendererete goetera. Omwana oyo Milka akwanire, okwanire ekeene, obomaene pi nagachandegete ekeene ki'amang'ana. Ekero nkorigereria iga nonye ninche nkorora narora amabibe ase eng'encho, amabibe aya iga nkorora ng'a achandegete naende na omonto bwanchete egasi yaye ore ogokora egasi engiya sana. Agaika agachaka igaa, agantebia tata moke, inche bono ndoche ngoitwa nkorusiwa inde obogima bwane, ekero ebibago biamocheire ang'e gatato. Bono nkamotebia baba amang'ana ande taiyo, ninche onya kobera aa chikoni ase abana bamino. Bono omwana oyo omaene pi buna ateba, omenyire, inche bieka ndore amabera amanene. Komenta naywe nigo agendererete gosaba obokonyi korwa ase Abasamaria, naboigo koboria serekari komorwanerera anyore oboene bwaye. Gusii baminto ase mwabeta, Nyamira county, Kisii county, mwensi pi ase mwabeta, kamoranche nkorigia obokonyi, inyore mwane ase ngosoa imenye, naende inyore egento nkoria, nonye na okweboyia. Ki oyoranche aigwe ring'ana eri, omokonye, egekogera inchera ende teiyo aragende, noboi anse taiyo bono akorigereria agotamera. Gikoripota egetaseni kiao na mbeya mokia Ndizi TV korwa ase ekenyoro kia Gesure. Eki kegotoka ime ye ward ya Monyerero, ebunge ya Kitutu Chache North ime ye county ya Kisii. Erieta riane Ndipon Asanya.